Hello everybody, I am teacher Paulita again, our English class for Explorers A. Next continue the topic about farm animals. Farm animals, for example, like a duck, like a dog. And let's continue duck, duck. This is duck. Another animal, chicken. This is chicken. And cow, cow. And here, horse. This is a horse. And here, sheep. Sheep. Okay, this is here a little and beautiful animals. Before next continue, I would like pray my guardian angel. Okay, entonces pay attention. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commit me here. Ever this day be at my side, to lie and war, to rule and guide. Amen. Okay, now let's continue. Don't remember the song Old MacDonald's? Old MacDonald's had a farm. Okay, learn a short, only short song. No more. A little paragraph. Okay, no more. Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. We're at oin here, we're at oin there, here at oin, there are oin, everywhere at oin. Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck, E-I-E-I-O. With a quack quack here, with a quack quack there, and oink in there, and oink in here. Oink quack quack, quack in there, quack in here, quack in there. Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Ok, no problem. Es un poquito complicada de aprender porque tiene muchos los sonidos de oin, oin, quack, quack, guac, guac, bueno, en fin. Pero vamos poco a poco aprendiéndola. Obviamente es mejor que escuchen la canción como tal, la canción original, y que obviamente sus bebés se las aprendan. ¿Listo? Bueno, como primera actividad, resulta que yo tengo acá, ay, se me desbarató, sorry. Yo tengo acá un rabbit or bunny, like a conejo o conejito. Este rabbit es hecho de papel, only paper, rabbit. This is rabbit, and here, rabbit. This is rabbit. Entonces, ¿cuál es la actividad? ¿Cuál es la actividad que ustedes van a hacer en sus casitas? ¿Cuál es la tareita que deben trabajar? Para eso solo necesitan colores y hojas blancas. En su defecto, hojas paper, white paper, hojas blancas. Vamos a necesitar, en este caso yo usé 2 hojas blancas para hacer el cuerpecito, y 2 hojas más para hacer las orejitas, ears, los piececitos, foot, la nose y los eyes. Entonces, mira, esa es la first paper. Entonces, vamos a hacer, no sé si, yo creo que ustedes alguna vez lo han hecho, una especie, un abanico.
Entonces doblamos por un lado, volteamos. Un abanico o un acordeón. Hay personas que dicen que es como un acordeón. Yo le llamo abanico. Entonces, ese es el procedimiento. Vamos a hacer con las dos primeras hojitas que tenemos un abanico. Vamos haciendo los dobleces los más parejitos posibles, pero pues la idea es que los bebés les colaboren haciendo esos pequeñas, bueno, yo sé que no dobleces, pero sí que por lo menos vayan poniendo atención a cómo es que se va a hacer el proceso, cómo se va a realizar un lindo rabbit o bunny. Bunny no, sino bunny. Bunny es como decir conejito, rabbit sí es conejo. Pero es muy usual que en la lengua americana, en el inglés americano, de hecho en el británico, escuchen el bunny, por eso el famoso Bugs Bunny, ¿ok? Bunny. Listo, entonces mira, aquí tengo el abanico, este es un solo abanico, tengo que hacer dos, pero bueno, con este que tengo hecho, yo lo voy a doblar, double the middle, es decir, doblo la mitad. Y si tengo pegantico, tiene que quedar así. Entonces, como tengo, I have a glue, this is glue. Here, glue, here, stick here, and stick two slides, los dos laditos. Y queda mi abanico. Wow, abanico, ¿ok? But I need another paper. I need another paper. ¿Para hacer qué? Otro abanico. Entonces también lo voy trabajando y mientras tanto podemos ir cantando la canción Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a pig, E-I-E-I-O, with that oink oink here, with that oink oink there, here at oink, there at oink, everywhere at oink oink there. Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a duck, E-I-E-I-O, with a quack quack here, with a quack quack there, at oink and quack quack, with a quack quack here, with a quack quack here. Old MacDonald's had a farm, E-I-E-I-O. Y así con el pig, con el dog, con el cat. Bueno, así con todos los animalitos se va cantando esa canción. Listo, ya tengo mi otro acordeón o abanico. Entonces, it's the same, double middle, doblo por la mitad, double, ok, double, and paste with glue, enough glue, suficiente pegante, no mucho, tampoco tan poquito, and paste here. Ok, entonces ahí está. Look at this, my another. Mira, two paper. Mira, look at this. Aquí tengo los dos abanicos. Entonces, ¿qué voy a hacer ahora? Los voy a pegar. Vamos a pegarlos porque estos dos abanicos tienen que quedar convertido en uno solo, pero grande y dando una manera así. Ay, espera. Look at this, así, tiene que quedar así. Like a circle, ¿ok? Pero para eso tenemos que pegarlos también con glue, ¿ok? Después de tenerlos ya listos, pegaditos con otra hoja de papel, vamos a hacer las orejitas. Hacemos las orejitas del rabbit or bunny, rabbit or bunny.
hacemos las orejitas, con otra hoja de papel hacemos las dos piececitos, la naricita y los eyes, los ojitos, ¿listo? Ustedes pueden decorar las orejitas con color, con marcador, con lo que tengan en sus casitas. Cuando lo tengan listo, simplemente me le toman una fotico, take a photo, y me lo envían por WhatsApp, ¿ok? ¿Listo? Eso es lo que tienen que hacer por ahora. Entonces, don't forget it. Don't forget it. This is Animal Farms. Don't forget it. Today, learn rabbit or bunny. Rabbit or bunny, like a Bugs Bunny. Bugs Bunny. Pueden buscar en YouTube de pronto videos sobre Bugs Bunny para que les muestren a sus hijitos y se den cuenta quién es el famoso Bugs Bunny, ese lindo conejito que es bien travieso, ¿listo? Y que se dice, se puede decir bunny or rabbit. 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 El rabbit o el bunny puede ser blanco, white, puede ser brown, coffee, brown café, puede ser negro o puede ser combinado, negro con blanco, café con blanco. ¿Listo? Bunny. Bunny or rabbit, don't forget it. Bunny, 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 rabbit, rabbit, rabbit. Okay? Okay? This is here. This all for so far. I need see your photos about rabbit or bunny. Okay, rabbit or bunny. Conejito, bunny, conejo, rabbit. This is rabbit or bunny. Rabbit or bunny. Okay. Listo. Bye bye, bye bye, bye bye. See you again. Bye bye. See you. Bye bye. See you soon.